Ech sinn extrem frou, datt de Rapporteur Fränz Fayot an d'Verlängerung gaangen ass. Wéi esou oft ass et an der Verlängerung, wou et wierklech spannend ginn ass, well et ass nämlech de Knackpunkt. Hei gëtt net eng Hëllefstellung geleescht iergendwellechen auslännesche Créancieren, wéi de Kolleg Gloden seet. Hei gëtt ganz einfach d'Lëtzebuerger Bankgeheimnes ausgehiewelt. Dee Moment, wou ech e Lëtzebuerger Créancier sinn, muss ech, wéi de Fränz Fayot richtig sot, entweder d'Bank kennen oder eng Fishing Expedition maachen. Sinn ech awer elo en auslännesche Créancier, da wenden ech mech un d'CSSF an déi seet mer dann, wou mäin Débiteur Konten huet. Dat ass fir eis absolut inakzeptabel. Dat ass e Reglement, deem mir als adr zu kengem Moment zougestëmmt hätten. Et ass eng kloer Diskriminatioun vun de Lëtzebuerger. Et ass en Aushiewele vun eiser, vun eisem Bankgeheimnes. An och déi Déclaration affirmative, Dat ass dat, wann d'Saisie bis validéiert ass, datt ee gewuer gëtt, sinn dann elo wierklech Suen do. Dat ass zu Lëtzebuerg, wéi de Fränz Fayot ganz richtig sot, eng Mer à boire. Ganz oft muss een et souguer usichen an Déclaration affirmative. Hei muss d'Bank bannent 3 Deeg deklaréieren, ob Suen do sinn oder net. Dat ass eng klipp a kloer Diskriminatioun vun de Lëtzebuerger Créancieren an duerfir stëmme mir géint dësen Text.